Japan Tokyo kuthumlaika Quad Conference ni ya kulo kaisa mangpili belai awai engkha o mangpili nugui Montri Bokhang Narendra Modi hayong ni thongkorong thongnai ni achuk thai khamplai mangkha hanei salaika America Australia Japan te Bharat kaibore ha kotor kothawi sanamjaka alien squad ari muthangmung baniano khobu juda juda hamkrai samung butangno khobui prashant tuibum amsayo chini angkrano komrinani bagai sanamjaka o kothaja squad Tokyo wo obonino kuthumung engkha kaibore hani ha ojama rokno tuyei quad conference hani ojama rokno koklam pandano khobui khlaika kaisa panda a koklam pandani yagulo social media ni bisinte awaijagoi tongkha kaisa mangpli arabo nukjakha hayungni khom thungrung thungnai rok bai baksa India ni Montri Bokhang Narendra Modi bo puila beremni butangono basajak Modi Japanese President Fumio Kishida Markin President Joe Biden Songnino Modini ukulugo obote mangplino nuguino Modini hambai kupulung yafalaika hakotoni lukurok BJP bodolni hojak phang Sondit Patra o mangplino tweet khlai shika Bharat ungkha hayungni guru Montri Bokhang borom yafare BJP thungnai juk Smriti Irani bo shika kotor sebok hayungno lamphunuknai abono karibo Devendra Fadnavis bo Modino bisho netani asuk thayo asuk rikha bukok ungkha neta ungnani jotono ungui mano phiaba bustango tongoi tuidulnai phan jotoni thani kurei Montri Bokhang Narendra Modi ni thani obote phan tongo bo ungui mano hayungni thungrung thungnai social media ni bisingte awai engjak kotal mangphili nuguino obo haikeno kungchukmung yafalaikai bini yapri songnai rokno bio report kokhorang